ini tuh pini arko itu tarik po alni itum kalbi homari adhoron kitik kapan aron kitik kan itum akai ta anam do ani do than do thili do lori do longpa do chukim torak anglong anam do si pini to da ko kim chukim me lori an tan chenglo rong anglong bonglong than thili ajeng ana pan itum sadom pon lo lasi kadom chaldi apan akorot adirota itum kalbiang long council CNL chenglo na local MNC ENP baidu ta hanang sirap si suripo nang sirap do suripo tangkai itum pan nang sirap si itum lasol na ma chupini ran itum pan ningaklong ni samjun teng surupon lo lapen itum gadok age itum mekar don suriparu arat itum ningkan don pa tuklem me jam me ya phansi chadom chali pon lapen la chadom chali arna mani itum lori arnam tan chelo rong long dom chali arna mata ini kaji chelong amut akan ta ini gahoron jatanga ting phasi amut akan ta nang netizen lo itum ngarong lo lasi ini kan isi ang bong ta itum tha ke sunga be ta hai phasi ni ni ke thepon lasi itum ini itu ke yun ke the gide itum ke kalbi jutan ke bat thepik penyak lasi arong asa mate kurusal penceng lo risubasa sarbasa kunjun tingsapo apan parangki kiti apan ta itum mansan piponi lapan kalbi arondo itum horbong anbo itum ahem atinti atin kabuci somsi ichimne ahan itum ahan itum thelongji lasi nang tum mati itum kalbi kai ansuse itum ajutan kapak tangi akan itum rongrup kacukin bunde inurasar pen rongrup kacukin bunde rong ordunani ajani itum puruk kan uwi thomui pi so arna mani arong alakti radom pon la ani kan the tare tum radom pon la lasi pini ni kithe kalbi kithe akadi achomasa pencenglo mate kurusa pencenglo ni basapu mutia kangmora ni tum kasitong long apot iron chebak long apot ni samping lo lasi ni tum ni hansi sarpu hansi kangmora arong ni tamarong ker alam thi ni tum pipal media phanta ni pachini lo la sini lem thi